بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамар Алла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслимчу деанчу хьадисехь шен бух болуш долу: адамо шен хӀусаме чу доьдучу хенахь Дела хьахавахь, бисмиллахӀ алахь, иблис цунна херлой дӀадолу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нагахь санна цо чу воьдуш Делан цӀе ца яьккхахь, бисмиллахӀ ца алахь, иблис цуьнца цхьаьна чу доьду. Буьйса яккха меттиг хили вайн, хӀорш бисмиллахӀ ца олуш чу бахкар бахьана долуш. Кхара яа муьлш бисмиллахӀ ца алахь, яа ма хили вайн. Пайхамар Алла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамо шен хӀусам чу доьдучу хенахь Делан цӀе яьккхина чу додахь, цул тӀаьхьа яа муьлчу хенахь Делан цӀе яккхахь, иблис цунна чу догӀур дац, цо яа ма юур яц. Иблисо олуш буьйса яккха меттиг ца хили, яа ма ца хили.